Пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Къэрэшей-Шэрджэсым ковид узыфэр къызыпкърыхьа сымаджэ хьэлъэхэм я бжыгъэр хуабжьу хохъуэр. Тхьэмахуэ кӏуам ди хэгъэгум иджыри госпиталитӏ къыщызэӏуахащ. Ищхъэрэ Кавказым и ӏуэхущӏапӏэ нэхъ ин дыдэхэм хабжэр Хьэбэз районым илъэс щэщӏым щӏигъуауэ щылажьэ гипсыщӏ заводыр. Адыгэ Республикэм щрагъэкӏуэкӏа лъэпкъ щэнхабзэм теухуа дунейпсо фестивалым и саугъэт нэхъыщхьэр Хьэбэз и Ридадэ оркестрым къыхуагъэфэщащ. Урысей Федерацэм бжыгъэм зегъэужьынымрэ зэпыщӏэныгъэмрэ цӏыхубэхэм яхыхьэжынымрэ и министрым и къуэдзэу трагъэхьащ Шэрджэс Беллэ Мухьэрбий и пхъур. А унафэр тхьэмахуэ кӏуам къихьащ къэрал правительствэм и тхьэмадэ Мишустин Михаил. Шэрджэс Беллэ МГИМО-р къиухащ, Урысей правительствэм и пресс-къулыкъум щылажьэурэ ӏэнатӏэ лъагэхэми нэсащ. Иужьым къэрал президентым и бэдаущ зэпыщӏэныгъэхэмрэ цӏыхубэ коммуникацэхэмрэкӏэ и управлением щылэжьащ. Шэрджэс Беллэ и гуащӏэ хилъхьащ къэралым и телевидениер бжыгъэ форматым хуэгъэкӏуэным, Урысейм и телеканалхэм я лэжьыгъэр хамэ къэралхэм щыублэнымрэ зегъэужьынымрэ хэлъхьэныгъэ хуищӏащ, нэгъуэщӏ ӏуэхуфӏ куэдхэмкӏи къыхэщащ. Иджы жэпуэгъуэм и 35-м Шэрджэс Беллэ Урысей Федерацэм бжыгъэм зегъэужьынымрэ зэпыщӏэныгъэмрэ цӏыхубэ коммуникацэхэмрэкӏэ и министрым и къуэдзэу трагъэхьащ. Хуабжьу ди гуапэщ ди лъэпкъэгъу бзылъхугъэм апхуэдэ ӏэнатӏэ лъагэ къызэрыхуагъэфэщар. Адэкӏэ и ӏуэхур Тхьэм иригъэфӏакӏуэ. Адэкӏэ коронавирусым теухуауэ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, Къэрэшей-Шэрджэсым сымаджэ хьэлъэхэм я бжыгъэр хуабжьу хохъуэр. Абы къыхэкӏкӏэ тхьэмахуэ кӏуам ди хэгъэгум иджыри госпиталитӏ къыщызэӏуахащ. Республикэм и клиническэ сымаджэщымрэ Хьэбэз районым и сымаджэщымрэ я деж. Псори зэхэдгъапщтэмэ, нобэкӏэ ди республикэм и сымаджэщхэм щӏагъэгъуэлъхьэфынущ ковид узыфэр къызыпкърыхьауэ нэрыбгэ 152. Жэпуэгъуэм и 35-м ирихьэлӏэу хэгъэгум къыщызэрагъэпэща госпиталхэм нэрыбгэ 723 щӏэлъщ, нэрыбгэ 2123-м къапкърыхьауэ къахутащ. Абыхэм ящыщу 3921-р ягъэхъужащ, цӏыху щэщӏ къахуегъэлакъым. А бжыгъэр оперштабыращ зыгъэнаӏуэр. Хьэбэз районым и сымаджэщым къызэӏуаха ковид госпиталым и гугъу тщӏынщи, абдеж нэрыбгищэрэ щэныкъуэрэ щеӏэзэфыну ягъэпсащ. Абы папщӏэ зыхуэныкъуэну медперсоналри ирахьэлӏэну хущхъуэхэри яхурикъуну зэрагъэпэщащ. Нэхъ убгъуауэ ӏуэхур зытетыр къытхуиӏуэтащ Хьэбэз район сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Къэрэшей-Шэрджэсым и нэхъыщхьэ Темрезов Рашид ди пщэ кърилъхьа сымаджэр куэд зэрыхъуам теухуауэ госпиталь имену къапщту щытмэ, для больных новой коронавирусной инфекцией COVID-19 жыхуиӏэм щхьэкӏэ къызэӏутхыну. Блыщхьэм госпиталыр уже хьэзыр хъури, лэжьэн щӏэддза. Госпиталыр хьэзыр пщӏыным гугъуехь куэд къыпылъащ, ауэ къапщту щытмэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и правительствэм зыкъытщӏагъэкъуащ, ди лэжьакӏуэхэр, Хьэбэз больницэм и лэжьакӏуэхэми я къару къызэрихькӏэ зызэщӏэдгъакъуэри блыщхьэм хьэзыру госпиталым лэжьэн щӏидза. Махуитӏым и кӏуэцӏым нобэ щыщӏрэ хырэ щӏэлъыхэщ. Сымаджэхэр зэрыжысӏа, абы ипэкӏэ зэрыжысӏауэ, Хьэбэз район закъуэракъым къыздрашыр, Къэрэшей-Шэрджэсым дэнэ лъэныкъуэ кърашурэ къашэ. Черкесский къраш, Ногайский район, Адыгэ-Хьэблэ районым, Прикубанский районым, Карачаевск щыщу дыгъуасэ сымаджитӏ къаша. Сыту жыпӏэмэ, сымаджэр куэдщ. Зэрыщыту Къэрэшей-Шэрджэсым сымаджэр куэдщ. Черкесск госпиталь бжыгъэ дэт щхьэкӏэ, абы цӏыхур уже нобэ къапщту щытмэ щӏэз хъуауэ, сымаджэ ди дей къэшэн щӏадза. Нобэ нэхъыбэу зырыз дыдэр хэбдзмэ, госпиталым лажьэр зы къэмынэ Хьэбэз больницэм и лэжьакӏуэхэращ. Врачитӏ адрей сымаджэщхэм щыщу лэжьэну ди дей къэкӏуащ, ауэ санитаркэ ирехъу, медсестра ирехъу, врачыр зэрыщыту лажьэр Хьэбэз больницэм лэжьа ди лэжьакӏуэхэращ. Мы махуищым къигъэлъэгъуащ дэри апхуэдэ къару зэрыдиӏэр, дэри хуэмурэ ӏуэхум дыхыхьу, дахэ цӏыкӏуу сымаджэм сэбэп зэрахуэхъуфыныр. Езы госпиталыр имену бжыгъэкӏэ, мощностькӏэ къапщту щытмэ, 150 коек мэхъу. Абы щыщу 105-р именно кислород пыдзауэ, цӏыхум кислород щыхуримыкъукӏэ, жьы бауэкӏэщӏ щыхъукӏэ, абы щхьэкӏэ ар 105-р хуэхьэзыру щытщ. Адрей къэна местэ бжыгъэр къыщӏагъэнар уже тӏэкӏу нэхъыфӏ хъужахэр, щӏэтхыкӏыжын хуейхэр, а местэхэм дгъакӏуэурэ уже дутӏыпщыжурэ тщӏынущ. Инфекционный госпиталь для больных новой коронавирусной инфекцией къыщызэӏупхкӏэ, пол зытхьэщӏым къыщыщӏэдзауэ отделением и заведующэм щыщӏэкӏыжу ӏэмал имыӏэу а сымаджэхэм узэрелэжьыным хуедгъэджэжащ. Сыту жыпӏэмэ, Министерство здравоохранения Российской Федерацием къыдигъэкӏа приказ хуэмыхьэзыру, хуемыгъэджэжауэ цӏыху щӏэбгъэхьэ хъунукъым. Сыту жыпӏэмэ, езы дохутырыр, медсестрар сымаджэ хъумэ, пщэдей лэжьэни бгъуэтыжынукъым. Аращи, езы госпиталыр дгъэхьэзырым и бгъурым и гъусэу, зэдэгъусэу лажьэ лэжьакӏуэхэр, медперсоналри зэрылэжьэным, ящӏэным, зэрыӏэбэным хуедгъэджэжауэ апхуэдэу щӏэтхэщ. Цӏыхухэм яфхьэлӏэн хущхъуэ сытхэр псори фиӏэ? Ди пщэ къыщралъхьэм щыгъуэ ди Урысейм Минздрав Российской Федерацием приказ къыдигъэкӏауэ 198Н жоуэ щыӏэ. Абы итщ мазэм и кӏуэцӏым сымаджэр лечить зэрыпщӏыным хурикъун хущхъуэ зэхуэпхьэсауэ щытын хуейти, абы ипкъ къикӏкӏэ мазэм дызэрылэжьэн запасыр иӏэу лэжьэн щӏэддза. Аткӏэ уже сымаджэ бжыгъэм елъытауэ, гын нэхъ хущхъуэ нэхъыбэ кӏуэм елъытауэрэ, а запас тщӏар хуэмурэ хэдгъэхъуэжурэ дрилэжьэну ара зэрыщытыр. Ищхъэрэ Кавказым и ӏуэхущӏапӏэ нэхъ ин дыдэхэм хабжэр Хьэбэз районым илъэс 20 щӏигъуауэ щылажьэ гипсыщӏ заводыр. Апхуэдэу Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид и Инстаграм щитхащ. А ӏуэхущӏапӏэр зэрылажьэм теухуауэ дэри девгъэплъ. Нобэ мыбдеж къыщыщӏагъэкӏ ухуэныгъэхэм къыщагъэсэбэп продукцэр зэмылӏэужьыгъуэу 90-м щӏигъу мэхъу. ӏуэхущӏапӏэ мыину я лэжьыгъэр ирагъажьэр иджы мазэм тонн 1202 щӏигъу гипсым къыхэщӏыкӏа продукцэу къыщӏагъэкӏ хъуащ. Хьэбэз гипсыщӏ заводыр 2002 гъэм къыщыщӏэдзауэ Урысейм и гипсовэ ассоциацэм яхэтщ. Бгылъэ мывэхэр къызэрыщӏахым къыщегъэжьауэ продукцэ хьэзырхэмкӏэ иухыжу лэжьыгъэр мыбдеж щагъэпсащ. Гъэщӏэгъуэнри аращи, мыбдеж къыщыщӏагъэкӏ продукцэм адыгэ лъэпкъ тхыдэм ехьэлӏа фӏэщыгъэцӏэхэр ират. Меот, Керкет, Синдикэ, Хет, Нарт, Жьакуэ, нэгъуэщӏхэри. Мы ӏуэхущӏапӏэм нэрыбгэ 100-м щӏигъу щолажьэр икӏи абыхэм я узыншагъэр хъумэным хуабжьу гулъытэ хуащӏ. Социальнэ ӏуэхукӏи дэтхэнэми щӏэгъэкъуэн яхуохъухэр. Къинэмыщӏауэ, гипсыщӏ заводым и унафэщӏ Аргун Олег Хьэбэз районым защӏегъакъуэ зэпыт. Нэхъыщхьэу щэнхабзэм хуэлажьэ коллективхэм мылъкукӏэ ядоӏэпыкъу, ухуэныгъэхэм заводым и продукцэр яхурегъашэр, сытми лъэӏукӏэ зыкъыхуэзгъазэу хъуам гулъытэ яхуещӏ. Псом япэ жиӏэн хуейр нобэ цӏыхум сыт хуримыкъур жыпӏэу щӏэупщӏэн хуей. И сэ слъагъур лэжьапӏэра яхуримыкъури. Сэ си ныбжьым къысхуэнэжам Алыхьышхуэм селъэӏуа. Абы сызэлэжьынур уэри къыздэӏэпыкъу, цӏыхум садэӏэпыкъуу цӏыхур зыхуэныкъуэр сщӏыну жыуэ. Мылъкур уэсэпс жаӏэ. Дыгъэ къепсмэ, уэсэпсыр мэкӏуэд, дэри ди напӏэ зэтетпӏэмэ, мылъкури мэкӏуэдыжыр. Ауэ мы къанэхэр цӏыхум яйщи, цӏыхум уи цӏи жаӏэну, уи ӏуэхуми тепсэлъыхьыну. Цӏыхум къахуэгъанэра мылъкуу сэ слъытэри, сызэлэжьыну сызыхуейр цӏыхум лэжьапӏэ яхуэсщӏыну. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущ, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэтекӏыу, жьапщэу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрэ 90 нэс секундым ику. Махуэм градус 93 нэс хуабэ иӏыгъынущ, жэщым градусийкӏэ дэкӏуеинущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 92 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусиблкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градус 7 нэсынущ, жэщыр градусибгъукӏэ хуэбэнущ. Нобэ Черкесск и деж пшэхэр техьэтекӏыу, жьапщэу щытынущ. Махуэм градус 7-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибгъум нэс хуабэу иӏыгъынущ. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей. По ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Шэрджэс Ренессанс жылагъуэ зэгухьэныгъэм къыхилъхьауэ мы махуэхэм Къэбэрдей-Балъкъэрми, Къэрэшей-Шэрджэсми, Адыгэ Республикэми еджакӏуэхэм дебат зэпеуэныгъэхэр ирагъэкӏуэкӏ. Ди хэгъэгум и деж япэ джэгугъуэм щызэхуэзат Псыжь къуажэм и езанэ курыт еджапӏэмрэ Хьэбэз дэт лицеймрэ щеджэхэри, иужьрей гупым текӏуэныгъэр къахьащ. Дебат зэпеуэныгъэр къазэрыщыхъуамкӏэ къыддэгуэшахэщ лицейм щеджэхэр. Хъупсырокъуэ Екатеринэ и цӏэр зезыхьэ Хьэбэз къуажэм дэт лицейм щеджэхэр районми ди хэгъэгуми щрагъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм сыт щыгъуи жыджэру, ехъулӏэныгъэхэр ягъэлъагъуэу хэтхэщ. Иджы республикищым и еджакӏуэ гупхэр здыщызэпеуэм и япэ джэгугъуэми къахэщащ. Мы гъэм а ӏуэхугъуэм и макъ, и псалъэмакъ зэхэтхати, дэ дыхуейт нобэ ди щӏалэгъуалэ еджэхэм, ди лицейм щӏалэгъуалэу еджэхэр я къахутэну, я щӏэныгъэр здынэсым деплъыну. Урысыбзэкӏэ екӏуэкӏа хъуа-тӏэ а ӏуэхугъуэри, адыгэбзэкӏэ екӏуэкӏами, урысыбзэкӏэ екӏуэкӏами, дэ ди дей еджэ сабийхэр нэхъ жыджэру хэтхэр, зи щӏэныгъэ нэхъ куууэ нэхъ зыгъэбжьыфӏэну зыхуейхэр дыхуейщ апхуэдэ ӏуэхугъуэхэм, апхуэдэ лэжьыгъэхэм зыкъыщагъэлъагъуэу. Я цӏэ къисӏуэну сыхуейщ мис мы епщыкӏузанэ классым щеджэхэ Тамазова Калерия, Шавканов Алий, Лиля, одиннадцатый медицинский классым хэс Биджева Лиля. Ахэм а щӏалэгъуалэхэм я гуи я пси хэтауэ а ӏуэхугъуэми хэтахэ. Мы дызыхэта зэпеуэныгъэр хуабжьу хьэлъэт икӏи гугъут, ауэ дэ хуабжьу тфӏэгъэщӏэгъуэну зыдгъэхьэзырри икӏи ди мурадхэр къыдэхъулӏауэ къызолъытэ. Темэр зытеухуар цӏыхум и гупсысэхэр утыку къызэрырихьэфын хуейрат. Дэ тэмэму зыдгъэхьэзырри икӏи утыку къитлъхьащ, иджы етӏуанэ пычыгъуэм зыхудогъэхьэзыр, къыдэхъулӏэнуи къызолъытэ. Сабийхэм хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэну хэтащ мы зэпеуэныгъэ дебатым. Пэжу жыпӏэмэ, дыщыхыхьам тфӏэхьэлъэу, тхузэфӏэмыкӏыну жытӏэурэ, ауэ сабийхэм хуабжьу загъэхьэзыращ. Ди капитаным хуабжьу сабийхэри къызэщӏикъуауэ загъэхьэзырхэр. Щокъарэ Алий. Абы хуабжьу дэӏэпыкъуэгъу хуохъу Тамазэ Калерия, Жу Лилэ. Командэр нэрыбгитху зэхэтщ. Зэрыжысӏауэ, Алий ди капитанщ, Калерия основной эксперту макӏуэ, Лилэ спикер. Мы етӏуанэ джэгугъуэм ди командэр тхъуэжын хуей хъуа, щӏэуэ къыхыхьахэщ, къыхыхьа сабийхэми хуабжьу загъэхьэзыр. Нобэ дыджэгуну жыпӏэу дыкӏуэмэ, дыджэгуфыну нобэ дыхуэхьэзыру дыщытщ. Шэрджэс Ренессанс жылагъуэ зэгухьэныгъэм къыхилъхьа дебатхэм республикищым щытекӏуахэр Налшык и деж финалым щызэхуэзэжынухэщ. Къыхэгъэщыпхъэщ Шэрджэс Ренессанс жылагъуэ зэгухьэныгъэм къыхилъхьа дебатхэр урысыбзэкӏэ зэрырагъэкӏуэкӏыр икӏи абы ди хэгъэгум щыщу гупиплӏ зэрызэпеуэр. Ахэр Хьэбэз дэт лицейр, Псыжь къуажэм и езанэ курыт еджапӏэр, Адыгэ-Хьэблэ къуажэм и еджапӏэр, Карачаевск къалэм щыщ гупымрэщ. Щэбэт кӏуам Черкесск щекӏуэкӏа етӏуанэ джэгугъуэм Адыгэ-Хьэблэ щыщ еджакӏуэхэр пхырыкӏащ икӏи ахэр Карачаевск къалэм и гупым пеуэнухэщ. Адыгэ литературэм и классик, лъэпкъ литературэм и лъагъуэ пхызыша Щоджэнцӏыкӏу Алий къызэралъхурэ илъэсищэрэ тӏощӏрэ пщэдей ирикъунущ. Девгъэплъ абы и творчествэм теухуауэ. Адыгэм ди щхьэр лъагэу дэзгъэлъагъуж лъэпкъ литературэм и лъабжьэр гъэтӏылъын къалэн мытыншыр зи пщэ къыдэхуа Щоджэнцӏыкӏу Алий и тхыгъэхэм щымыгъуазэр мащӏэщ. Абы ящыщ зыщ 1190 гъэм итха «Мадинэ» поэмэр. Иужькӏэ усакӏуэм и ӏэдакъэ къыщӏэкӏащ «Щӏымахуэ жэщ», «Тембот и дыгъуасэхэр», «Хьэжыгъэ пут закъуэ», «Къамботрэ Лацэрэ», нэгъуэщӏхэри. Щоджэнцӏыкӏум и тхыгъэхэм ӏупщӏу ди нэгу къыщӏагъэувэж адыгэ мэкъумэшыщӏэм и псэукӏар, и щхьэхуитыныгъэм щӏэбэну цӏыхубэм иригъэкӏуэкӏа бэнэныгъэ хьэлъэр, гугъуехь бэлыхь мыухыр. Езы Щоджэнцӏыкӏум зэрыжиӏэгъащи, абы и тхыгъэхэм зыужьыныгъэрэ ӏэзагъэрэ халъагъуэмэ, ар зи фӏыщӏэр япэрауэ адыгэ ӏуэрыӏуатэращ, етӏуанэрауэ Пушкин, Лермонтов, Горький, Шевченкэ, Некрасов сымэ нэгъуэщӏхэми я тхыгъэхэращ. Алий куэду урыс тхакӏуэхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэр адыгэбзэкӏэ зэридзэкӏыурэ ищӏт, адыгэ цӏыхухэр абыхэм еджэфынхэ папщӏэ. Щоджэнцӏыкӏу Алий и ныбжьыр илъэс 91 хъууэ нэмыцэ концлагерым икӏуэдащ. Апхуэдэу щӏалэу дунейм ехыжами, адыгэ тхакӏуэм къытхуигъэна и ӏэрыкӏ купщӏафӏэхэмкӏэ ноби къытхэтщ, абы и тхыгъэхэм щӏэблэр щӏапӏыкӏ. Адыгэ Республикэм щрагъэкӏуэкӏащ лъэпкъ щэнхабзэм хуэгъэпса адыгэ макъамэм теухуа дунейпсо фестивалыр. Мы гъэм ар дистанционнэу зэхэтащ. Хэкужьым щыщхэм къыщымынэу, я видеотеплъэгъуэхэр фестивалым кърагъэхьащ Иорданием, Тыркум, Германием, Израилым, нэгъуэщӏ къэралхэм щыщ ди лъэпкъэгъухэм. Абы яхэтащ ди хэгъэгум щыщ гупхэри. Ди гуапэ зэрыхъунщ зэпеуэныгъэм и Гран-при саугъэтыр Хьэбэз къуажэм щыщ цӏыхубэ макъамэ ӏэмэпсымэхэмкӏэ и оркестр Ридадэм къыхуагъэфэщащ. Мы гупым я пашэр Къэрэшей-Шэрджэсым щэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Жумай Аликщ. Ридадэ оркестрыр ауэ къызэрыкӏуэ гупкъым. Макъамэ ӏэмэпсымэхэр ӏэзэу зыгъэӏэрыхуэхэр и нэхъыбэм езыхэр егъэджакӏуэхэщ. Хьэбэз районым ис ныбжьыщӏэхэр щэнхабзэм, гъуазджэм дезыгъэхьэххэм ящыщхэщ. Уеблэмэ, унагъуэкӏэ оркестрым хэтхэщ. Гъэщӏэгъуэнри аращи, Ридадэм къагъэсэбэп макъамэ ӏэмэпсымэхэм и нэхъыбэр мы гупым яхэт Ашыбокъуэ Азэмэт и ӏэрыкӏхэщ. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ. Рекламэ нэужьым адыгэбзэкӏэ ди программэм къыпытщэжынущ. Блэвмыгъэкӏыу феплъмэ, ди гуапэ хъунущ. Фӏыкӏэ.